ddawnsio a chael hwyl a sbri. Canu ag actio, jeifio curo dwylo, dewch da fi i ddawnsio. Ie? Hip, hip, hwre! Glywsoch chi'r newyddion nawr fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu. Dewch da ni i'r parti. Ie? Hip hip hwre! Dewch nawr blant i joio y mudiad meithrin yn 150. Dewch nawr blant i joio y mudiad meithrin yn 150. Ffrindiau, ffrindiau, dewch ynghyd i'r parti anferth ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu da mudiad gorau Cymru. Dewch nawr i weiddi. Hip hip hwre! Helo, siwmai, a chroeso mawr, ffrindiau. Martin Geraint ydw i, a dyma Dewin a Doti. Ac mae Siani Sionc i fod i ddod i'n gweld ni heddiw ar gyfer yn taith olaf yn y Balalŵn, ond mae braidd yn hwyr. O, dyma hi o'r diwedd. Haia, Siani Sionc. Helo, Martin. A haia, ffrindiau. Helo. Helo. Hei, Martin. Ydyn ni am fynd yn y Balalŵn heddiw eto? Ydyn, am y tro olaf. O, dwi wir wedi mwynhau'r wythnos yma, Martin. A finne, mae'n atgoffa fi o antur fawr Wcw a Martin, nethon ni yn 1996. O, beth ddigwyddodd yn antur fawr Wcw a Martin, te? Wel, roedd Wcw bach eisiau mynd i'r cylch meithrin, ond er mwyn cyrraedd, roedd rhaid iddo fe wneud nifer o bethau cyffrous a datrys nifer o broblemau gyda chymorth i ffrindiau. O, bach fel ni'r wythnos hon, te. A, ti'n iawn. Ah. Hei, falle dylen ni alw wythnos hon yn antur fawr Siani Sionc a Martin. Ahem. A Dewin. O, ti'n iawn, Dewin. A ti, heblaw amdano ti a'r Balalŵn, fydden ni wedi methu symud cam o 2021. Antur fawr Siani Sionc, Martin a Dewin, wrth gwrs. Ond yn ôl i ba flwyddyn ewn ni tro yma te? Wel, yn lle mynd yn ôl, beth am i ni deithio ymlaen? Ymlaen? Ie, yeah, gan bod ni yn y Balalŵn, a mae'r Balalŵn gallu teithio drwy amser, allen ni symud i'r dyfodol. Waw, mae hynny'n swnio fel antur go iawn, Martin. A fydd y plant sydd yn gwylio nawr yn bobl mawr erbyn hynny. Byddan! Iawn, ydyn ni'n barod? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd. Llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Wel, dyma ni wedi cyrraedd y flwyddyn 2071. Ond mae rai hen bethau dal yn edrych yn union yr un peth, mae'n siŵr bod Siani Sionc wedi cael gwisg newydd sgleiniog a cŵl erbyn hyn. Na, Martin, fel hyn dwi wedi bod a fel hyn y fydda i am byth. O, da iawn ti, Siani Sionc. Wel, i ni wedi cyrraedd y flwyddyn 2071. Wow! Ond pam? Wel, o'n i eisiau dangos i ti sut fydd pethau i Mudiad Meithrin pan maen nhw'n dathlu penblwydd yn 100 oed. O, waw, oce. Ond, hei, Martin, ti'n edrych gwmws yr un peth. Hei, beth yw'r gyfrinach? Ffrwythau. Ffrwythau? Ie, wy'n bwyta ffrwythau ac yn chwarae gêm y ffrwythau bob dydd. Felly, dwi'n cadw'n iach ac yn heini. O, Ond Martin, be mae'r holl gacennau penblwydd rwy ti wedi sglaffio dros y blynyddoedd? Ie, yeah, ond dim ond darnau bach yn ei bwyta bob tro. Just lot o ddarnau bach, ie, Martin? Hei, beth am i ni chwarae gêm y ffrwythau? O'r gore. O, iawn, ffrindiau, ydych chi'n hapus i ymuno gyda ni? Felly, afal, dwylo i fyny. Ie. Yep. Oren yw dwylo i lawr. Dwylo i lawr. Ac yna, banana, dwylo i'r canol. A wiglo bysedd. A wiglo bysedd. Oh. Barod? Barod. Afal. Afal. Oren. Oren. Banana. Afal. Afal. Oren. Oren. Banana. Banana. Afal. Afal. Oren. Afal. Oren. Afal. Oren. Afal. Oren. Oren. Afal. Afal. Oren. Oren. Banana! Banana! Reit te, barod i ganu? Barod i ganu! Bant â ni! Bant â ni! 1, 2, 3, a. Afal, oren, banana! Du, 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 du. Afal, oren, banana! Du, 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 du. Afal, oren, afal, oren, afal, oren! Martin! Banana! O, wel, dwi'n falch iawn fydd pobl dal i fwyta ffrwythau mewn 50 mlynedd, Martin. A rhywbeth arall fydd plant dal i fwynhau yw gwrando ar stori Dewin. Wrth gwrs. A mae da fi jyst y llyfr. Ho, ho. Dewch i gwrdd â Dewin a Doti, ffrindiau plant bach Cymru. Dyma het Dewin. O, oh, mae hi'n het arbennig iawn. Ambell dro, mae yna fwyd yn het Dewin. Bwyd iachus fel ffrwythau o bob rhan o'r byd, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael ffrwyth. Dro arall, mae yna baint yn het Dewin, paent o bob lliw dan haul, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael peintio. Oh. Ambell dro, mae yna lyfr stori yn het Dewin, stori ddifyr gyda digon o luniau, ac mae pawb yn y cylch meithrin yn cael gwrando ar y stori. Oh. Wyddoch chi beth? Mae Dewin wrth ei fodd pan fydd plant bach ein cylch ni yn rhannu a chymryd tro, ac yn garedig ac yn gwrtais bob amser. Ac yn clywed Cymraeg yn y cylch meithrin a'r plant yn dweud diolch bob amser. Mae Dewin yn hapus iawn ac yn hedfan yn uchel yn y balalŵn. Tybed i ble bydd y balalŵn yn hedfan nesaf? Hei blantos, rhaid i ni edrych yn ofalus o gwmpas y cylch meithrin fory a chwilio ym mhob twll a chornel. Ac efallai, dim ond efallai, daw Dewin i'n cylch meithrin ni eto. A dyma ni nôl adre. Ond ble mae Dewin? Dwi'm yn siŵr. O, Dewin! Ti wedi tyfu! Wel, ware teg, mae fe dros 60 erbyn hyn. O, ydi sbo! Hei, Martin! Ie. Yeah. Beth fydd y plant yn neud yn y cylchoedd meithrin yn y dyfodol? Fydden nhw'n dal i siarad Cymraeg ac yn dysgu pethau trwy chwarae yn union fel maen nhw nawr. O, gyda Dewin a Doti? Wrth gwrs. O. A mi fydd gan bawb balalŵn i hunan. O, waw! O, wel dwi'n credu fod hynny'n ddiweddglo hapus iawn i'n taith ni, Martin. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. O, diolch am ddod gyda ni, ffrindiau. Ie, yeah. Sgwn i, ble welwn ni chi tro nesa? Ble a phryd. Ww, ie. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr am y tro! Hwyl fawr! Hwyl fawr! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. amser dweud.